turatangiye iberi muri ibintu dutangire Son bir yarışma daha var. Hari amarushanwa ya nyuma. Müsaade et ona katıl. Reka nyitabire. Maze njye guhatana. Risoğlu Holding düzen. Kandi ayo marushanwa ari buze kuba ari butunganwe n'ubundi na company ya Harisolu Holding. Umugabo bari gushinja ko yishe harimo izina bita Harisolu. None company y'umugabo bavuga ko bari gushinja ko yishe ni Harisolu Holding. Ndagira gukurikira wumpe. Parabite, para nta mafaranga. Parabite nta mafaranga yarari. Yer yok. Ntaho kuba hari. Mecbur. Nagombaga guhamagara. Yıllarca görmediğim. Nagombaga guhamagara mushiki wanjye kwa mukadata. Kardeşim Meral. Kuba ngo yego nyogose. Rero kubona umugore nk'uyu nguyu ukiri muto kumwita nyirasenge biramubabaza. Düştüm adını. Numvishe izina ryawe. 2 yıl önce falan. Izina ryawe nararyumvishe mu myaka 22 iciyeho. Bivugerageza. Sana şu kadarını söyleyeyim ya. Nishwe wanjye reka mbikubwire. Ntago bigiye kuba inshuro yawe yanyu mugiye mwigeragezwa. Sınavıymış bu. Igeragezwa ry'ubwoko ki? Varsa falan değil. Ugiye kugera ni isuzuma se bagiye kukugerageza barebe neza ari ukuntu bakora test mu kukugerageza barebe niba koko ndetse mushiki we akora nk'umu babandi mu Rwanda babita ngo naba bakaryasi. Hari ahantu akora ariko bakaryasi b'Iburayi ntabwo ari nk'abo mu Rwanda. Hari ahantu akora mu rugo mushiki we. Umugabo we ni pilot cab driver. Ni babandi batwara imodoka za tagisi ariko mu buryo bunyuranije n'amategeko. Nta byangombwa. Naba pilot. Umva imyaka myinshi iciyeho. Nyibona occasion. Demek için kendimi zor tuttum ya. Kwifata byari byanze ku buryo nta uramuginga. Imana numvaga ashaka kumwica diga. Ngiye ngomba kubabwira ko mugomba kumamagara mu gihe papa yaje. Mumamagara gute papa taraza? İçeri girince umva igihe bazanye na oncle ko yavuze ngo reka tubanze byibuze uyu mukobwa tumuhe igihembo cye, tumuhereze na scholarship, tumuhereze rwose n'inkunga, mukobwa tumuzane muri kamuryango. Buriya se watumye ntsindara nkaba ntabirimbishoboye ahubwo akabare watumye ntsinda. Ben hakkım olmayan bir şey kabul edemem. Kubera ko ngiye ntago nabasha kwemera ibintu nari nkwiriye.